Napmai, haba yo Akashvani Kohima. Hibak shat kubu haban banga taisi shanap pachene phom kap chan sha ang chongpang yaba. Sha chang te Chilen Homai Tanhan. Shong ai shong nyu sha mak te. Nyai khong nyi pihang pong ai tuk pa homai, shungi phang ga shau ba, NSDMA ami haba kubu yang ai nyu han hang ko wi lumi ya ai tai han idike. Guwahati High Court, Kohima Bench ami chomai online e-services portal lagai app tike, hada Mon DC, Heads of Department thagi yaishi sha chang na shui leave ya pa ga mong shang ba idike. Lek pa sha chang te. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA ami, nyai khong nyu pihang, pong ai tuk pa homai, shungi phang ga shau ba, haba kubu yang ai nyu han hang ko wi lumi ya ai tai han idike. Disaster Management Act 2005 the ga nyu ba kai, NSDMA ami mini, nang lak the shung, ngau kham shu dike. District lau lau kubu yung the, tokai gai pa machami, nyai khong nyu pihang, pong ai tuk pai shungi phang ga shau ba, ha the gai yan shungai shi, District Disaster Management Authority, DDMA the ga issue dike. Nang lak the ga nyu pihang lam nyingai the khan chong nyu han DDMA the homai the khan NSDMA ami idike. Haba ka shan ba khung che han, ngau kham shu han hada hang ko wi ya ai tai han, ha the kamai DDMA i kheng han NSDMA i idike. Guwahati High Court Kohima Bench ami, chomai online e-services portal, hcnlservices.in, lagai app tike hada haba yo Kohima Bench amai e-courts team homai design hada develop gai tike. Haba online e-services portal hat alini Chief Justice of Guwahati High Court, Justice Vijay Bishnoi lagai app tike. Tau tuk pa, tau ka apply gai ba, advocate hada stakeholder the, chumbung i chu shang i hada, yoba i no te au khan shangai shi, haba online facility pang pa nike. Na to i haba kapchan ka, GHC Kohima Bench Info Channel, shaiman ba WhatsApp channel lau lagai app tike. Mon Deputy Commissioner Ajit Kumar Verma i district ai nyu ba head of departments, offices, institutions thagi yaishi sha chang na shui leave ya pa hada haba i nying nyoi office te khiling ga shau ba chong idike. Office hebak ko hanai shokali office te na ap pa homai public lomo pa hada haba ganglam namai ba DC idike. Na to i DC, head of department, offices, institution the pa lau phalei station ai nyu han hada office hebak pa ga office to shu te kai tai han idike. Haba sha kong nyu na pang pa the ga shang pa hang i shu han idike. Chang moi doi shangai shokali department kubu, head of departments, HOD, hada shokali tau tuk pa the, chumbung i mong na shu pa, chang wedoshi Setshang CWS Students Conference ami mong shang ba idike. Tuensang Chila, Noksen SDO Headquarter, Ngungchung EAC, Sangsang New EAC, Chingmai EAC, hada chung lau lau kubu sub center the haba ka om shi nike. CWS ami e balai, tau tuk pa the, nyai shi shing chumbung ai tau shu, na tuk pa homai, nang lak the lomo hu nike, hada proxy nyu pa tu pa chongo idike. Office hada school kamai lei nganga haka thumai tai kahan CWS ami idike hada shingai ni nyu pa the ka shang pa hang i shu hanau idike. Department of School Education ami Smile app pang pa shing mong mai pa tan he pa machami CWS moi doi ka lumi haba app tau tekai tai han CWS ami idike. Akashvani Kohima kubu sha chang the na to i shom nya ba, haba sha chang the News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima ko pang o khan. Mini Institute Complex Kohima lei, Voluntary Blood Donors Association Kohima machami, Nagaland Institute of Medical Science and Research, NIMSR ni, World Blood Donors ni thamai ya tike. Haba kapchan ga haiwa yan NIMSR Director cum Dean Professor Dr. Soumya Chakraborty e balai, lau phalei i moila ba homai gong shu mi heo nagam ni, hada punyu yau, haba ni ba tha shi i moila ba chung idike. I ka manang i yau chaye, na no tai okhan hanang ka yang nyu yang han shangai shi i moila han gong pong she punyu i idike. Haba kapchan ka chom pinyi ba haki i moila dike. Mini World Blood Donor Day man ka Mokokchung ai IMDH Conference Hall ai kapchan shohuk yatke. Shinung pupung ai makhong Share Life, Give Blood nyudike. Mongsenyimti PHC MO Dr. Maung Kalai ipalai IMDH homai i moila ba tau shilang shi nodai ba hada nanglak thega mai shi chong ba shing mongmai ba idike. I moila ba ya nok nyu hukai hangko wi nike shai punyu idike. Kapchan tamphai ka i moila ba nyudike hada haba ka pauship i unit haba wok thashi shudike. Mini Longleng District Administration hada District Hub for Empowerment of Women, DHEW, Beti Bachao, Beti Padhao, ami gender equality, inclusivity hada menstrual hygiene lai shamuk the kashan chi kapchan yatike. Longleng Christian School ai Gender Equality for an Equal Future makhong phang ka haba kapchan ya ai taitike. DHEW District Mission Coordinator P Phunglai awareness session yatike hada laibang hanang thega gender equality machami sha e ngau she mai shi no de hen ganglam gender sensitive sha hada laibang hanang the pa hukai ne che no de hen chung nyutike. Sha chang da to she ka shung nyu sha mak the cham nyokai ikan. Nyai khong nyi pihang pongai tek pa homai shingi phang ka shau pa NSDMA ami haba kubu yangai nyuan hangko wi lumi ya ai ta hen idike. Guwahati High Court, Kohima Bench ami chumai online e-services portal lagai app tike hada Mon DC, Heads of Department tui yai shi sha chang na shui leave ya pa ka mong shang pa idike. Sha chang te haba i to nyaba na to i tamlo chila ka bu nyu the khung i lok pa kushu da pang han.